night. Bad boys, bad boys, bad boys, bad boys, bad boys. Oh my god. Oke guys, mari coba masuk. Mari coba masuk. Lambat, ada air di kos, Sir. Ngana? Baru bangun, Sir. Ngana? Lama berapa bentuk, Sir? Ngana? Sama Kak Ayam. Baru bangun. Telat banget saya. Mana? Telat mereka tuh. Dalam kepalamu ribuan memori, mana yang membuatku seperti hari ini. Jatuh pertamamu dari sepeda, penampakan hantu di rumah tua. Serpihan berbahagia atau justru buatmu merana. Jika ada ingatan yang terus menghangatkan dirimu, jaga apinya, hadapi hari, teruslah kau begitu. Jika ada pedih yang panjang mengikat tubuhmu, percayalah dunia tak selamanya harus begitu. Karya wisata liburan pertama, kado dari mama dan papa, karena berhasil naik kelas. Walau rata-rata pas-pasan, nekat pulang lewat jam malam, dilarang jalan-jalan sebulan. Setahun bimbingan belajar, kawat ujian sekolah. Serpihan berbahagia atau justru buatmu merana. Oh, Mari Cece, semua masuk soal bel. Yuk, ayo. pilihanmu kawan tidak mengapa. Jika ada ingatan yang terus menghangatkan dirimu,
Masihkah kau mengingat di saat kita masih 17? Waktu di mana tanggal-tanggal merah terasa sungguh meriah. Masihkah kau ingat cobaan terberat kita matematika? Masihkah kau ingat lagu di radio yang merdu mengudara? Kita masih sebebas itu, rasa takut yang tak pernah mengganggu batas naluri bahaya. Dulu tingginya lebih logika. Bad boys. Oh my god. A lonely road crossed another cold state line, miles away from those I love, purpose hard to find. While I recall the words you spoke to me, can't help but wish that I was there, like where I'd love to be. Oh yeah. Dear God, the only thing I ask of you is to hold me when I'm not around, when I'm much too far away. We all need that person who can be true to you, but I left her when I found her, and now I wish I'd stay. Yes, I'm lonely
get so forgetful when I look in your eyes. Now she's walking backward through a parade, and I'm stuck in the shadows, blocking the shade. There ain't no way to sweep up the mess that we've made. She gets dressed up like a pillow, so she's always